Ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wala tadkhulul buyuta min zuhuriha." Aja muttama ri bolamu pole pintu ri munri. "Wadkhulul buyuta min abwabiha." Kalau muttama ri bolamu pintu dolo. Bettuanni aga katanya. Pintu ga, tanna pintu bola. Harang ditamaki bolata pole pintu di boko. Yaitu lah ko yaro tabettuangi, dena diki tama di bolata. Harangi ko tamaki di bolata pole pintu di boko. Allah Ta'ala harangi. Ini ketamaki bolamu pole pintu dolo. Aga ro, beneta naseng Allah Ta'ala. Beneta siaga pintuna. De' dissenni. Iyaro naseng Allah Ta'ala, nasaba raja dia, napake pintu bondi, naharangi. Nappa dia mesti mana apa ta? Oh, pintu bola saja. Jadi, tiga pintu bola apa? Itu ada mau apa lo biasa macam ku bangun. Ini kata macet, pakai lo macet kan bangun toh. Bapak lo bangun. Iya. Nah, kayak gue tambah dalil. Itu semacam apa? Malampu ada, Puang. Sedangkan lampu rata, na semua pakai cuy-cuy. Ya, na kamu cocok. Dalam Puang kade, ero upaling rangi ki. Siapa ustaz sudah? Magi rasa, magalong rasa, magalong mana di rangi? Masalah toba tidak ada. Maka magalong mana di rangi, masalah tepung gitu. Mupato, nggak masalah. Nah, biasa gua di kantor ya, biasa kalau ya, kau kesambut, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Om Buddha, do selamat, Kak. Dia ni saya majikan itu. Iya, betul. Ya, nak bikin masalah. Rasa toleransi, toleransi. Dia toleransi. Digo iko malamu, ya, gua tau malah kena bisa kan aku kena bisa. Dan aku kata nasi wong gawe kok. Om Swastiastu, Om Buddha aja. Kadang tadi ucapan itu merusak kita. Mana kan? Asal makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ucapan to, tapi ucapan to salah. Makanya ni, percaya senang makope, ada percaya teppa. Itu ustaz sih, itu ustaz makope. Iya, itu pesan apa? Dulu apa anggota ada. Pokoknya satu standar di pintu, dia mual ke, dia nggak ada yang pakai sesuatu masjid. Deh, itu mah katanya. Berarti anggota anda ini. Kok, ya, udah toko ini, Pak, mau tuh mana nggak malah, teh. Pokoknya satu standar di pintu, pakai plus nggak ada lem. Ya, sandai ka di pintu bolaku, dua kali durian tama. Iya, menentu ku meni durian. Kongkana sengena darah sandai pintu di ini mau laki lah tu mati, bah. Ya, mateppa kira. Siapa melata itu? Pemusyrik. Siapa aja? Ya. De'na dike makkeda ko, kalau lakka lettu memang napa joka. Beh, lalu apa tu lettu napa joka? Ko de' misal lokai, lo Singapura, de' ko lettu. Acca, Pak. Ya. Ya, ko kena satu nampa aku lari, mau ada empalona. De'na nulle lolongang jamaah, namu itu, namu kemaja itu lolongang jamaah. Ya, anak apa masih aku malah tahu, anakku siapa, aku lupa aku lawi, alena lebih maja. Coba saya bayangkan, kenapa kami yang ceramah kan nasionalita lebih berbahaya itu penceramah daripada dajjal, ya. Maka baca ini, ya, kalau kau tahu malu dokangi, wajuna tuh, dari ada lain. Kalau kau mau kita PKP mapal loh, dari ada lain. Iyana yaseng ustaz. Ada nasionalita yang paling saya khawatirkan di akhir zaman adalah orang pintar ceramah tapi menyesatkan. Lebih saya khawatirkan daripada dajjal. Ya. Kenapa ustaz ya? Itu biasa ustaz kan. Lampe-lampe cedde rodo maccarama di bapak pedangi masyarakat. Nasaba masyarakat ko di pedangi nasaba apa nasi, deno biki peno. Dena diki mau coba, dena diki ya apa aja, mana saja. Lo mau biki peno, kapan lagi maccarama, lo malah nggak. Ya, kenapa kapan? Kenapa kayak? Ya. Mata seka di BTB wan, nasaba ustaz, wani pemeng, idi perlu jamaah. Maka tadapaka dia semacam mappaksa taddompeng. Na 10 jamaah ka, namo pernah jamaah. Siaga 10, 10 mello 50, maka iya sita wala riwo. Pasti mappa. Na solo ka Pak Bupati uji pe makan mai longka. Kena tu semacam taddompeng dia. Tapi macam apa kami tak tu kolam mana tu. Biasa tu macam apa ki nasa. Tapi acara nasi acara susah terus. Ko itu susah terus macam itu na susah dari sadiri. Coba ni mati dia pada pakai. Nako iko coba apa dia? Iya, nah ini. Nako iko coba, nako iko coba, iko sampai-sampai. Iya. Ini kamu tak kau tahu. Iya. Ini dia tu juga cara masalah sama apa? Apa kata? Jadi kau dia apa? Nako iko mata kau mana apa dia? Tapi ya dia mengerti, iko kurang paham. Nah, cara kau tu iko. Iya, betul. Tenang tu ini. Bah, kau tu iya tak? Aku seni. Ya, makanya ni, iyaro pallawasana tentu belum mana salama. Jadi, iyaro paddoangengnge iyatu passalamaki, ya. Bahkan kong engka laleng hadis, engka to mate, ya. Iyaro to matede aga naseng, engka si sempajang matu ba malampuang. Ada apa ka apa? Mage apa si magallo onro ko, we, pedello seperti magallo pede makanja onro ko. Si mende pangkatku, aga malah dia merasa menjadi matu bapa. Maka dia Puang Allah Ta'ala, anamu di bonde dena pada melorang. Jadi itu pada ngantara pada sing orang. Ya, ko engka nana, dena kan dari doang sama tanah. Ya, tu anak madosi di sama tanah. Iko masussaki, iyana pabela masa, paingra tomatoa, tapi sementara doangan. Itu sedina, anak-anak bani lo doangan. Tomatoa ni mau doangan ni. Itu tomatoa, itu tomatoa tamaga, maka ni Puang Allah Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, wa bil walidaini ihsana." Napattu Puang Allah Ta'ala, iko musumpu manennua sangadinna alena. Maka napattu Puang Allah Ta'ala, "Wa bil walidaini," appidecekko tomatoammu. Lettu mate tomatoammu appidecekko. Iyapa wedding kipake mappideceng tomatoatta ko mate. Magi pale ko mangkaga, mangkaga lakketta na poneki. Ko mangkaga lakketta poneki pangajari lakkenna. Ya? Ya ko tongenni mapponeko, pangkatutu lakke dua penja sipa. Napodangi si boti-boti mama, mama roti boti-boti mama, si bela di papa mata. Mama malah salah si mama stres-stres. Ko kamu ni kematian kematian stres-stres. Sisa tahun itu harus masuk neraka nanti mana itu. Itu yang kau balaskan orang tua mertuamu. Iga piara bene oro. Maka kita, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ko de musukkuruki ro, biasana ko diko, berarti de gaga kesyukuran naterima Allah Ta'ala selama ini. Amega ko pada sini, dena tadinga. Ya. Engka ya, engka biasa pegawai, jadi tak pesan apa, bisa tu dia, pegawai belko. Dia nggak mau supaya pegawai, ya mau supaya jasana apa-apa, abal-abal. Dibuka deh kayak dia mau pokoknya sama jasa palsu itu. Kepegawaian boleh dia sanggup ngurus. Jumpandang tidak sanggup, saya telepon di Jumpandang. Magi ya deh. Maka deh, iya ro di Jumpandang kepegawaian itu listrik apa? Itu sini kita. Kenapa ini? Katanya begini-begini. Kalau ada ustaz, bawa laporan-laporan. Tapi dia ada, dia binana. Coba bayangkan apa laporan. Ustaz toba dia binaan. Ya. Bale-bale ba laporan, nanre gajinna, nanre gajinna rodo tas joto masnya selama ko mati. Ya. Mega rupa ya apa karo, ustaz rodo. Ya murusu, ya sessa de ku murusu, sessa de ku murusu, Pak. Bale-bale pelina, nanre bajina, digane pula pora, de kena jam. Ya. Makanya tu ponggawa di akhir tanai. Ya karena guru makan si gawe ro, majemur makai, kalau ada laporan sana. Nah, kediri sing, telusuri. Ko cucu mama, ko amal, tapi ko dosa juga bale-bale. Iko matu ponggawa matu disaro narana. Ya, so ponggawa, apa tu? Udah lo orang na cuma lecet-lecet na, majekko ni pemerintah malampu. Gara-gara telepon, orang telepon, Pak bisa, Pak, biasa kalinya. Anggota aku tu cuma lecet na, tamu kalau orang na, kau tu mau taruh na, cuma lecet na bela. Akhirnya ponggawa de majekko ni, dia nadi. Mati, mau mati, silong telepon guru tamar na. Makanya sana dia tak dapat aja, Pak. Iyaro parellu tapikkiriki dosa pada terpala. Ko bola pala gampang. Mendingan kata mega dosana, panolangi tadi dosana ko toba ada apa bola. Tapi pada terpala. Ini berbahaya. Ya. Berbahaya pada terpala. Makanya pada siang teppuatta, dia nawa di negara teppuatta. Ya. Tapi biasa. Ini tu kalau lecet bola, kata nala mabola, malah pusi bolana tu. Pusi sabo, pusi sabo, bicara apa, bicara apa. Siapa ai ngopi? Mangisa pa bola biasa ke apa ulama. Maka aro masa musim mate ke tu kan. Ini sekarang ustaz sih apa kan jor-jor kan. Tapi yang itu Pak Dewa tak ustaz neto ya. Jadi biasa jamaah tabligh itu. Nah, saya makan saya keluar 40 hari kan. Ai saya ceramah, ceramah siapa mah ceramah apa kan sih udah kayak jamaah pamula apa nampak ceramah. Ustaz Toki gak kan? Bapak dewa songko turo, dewa songko. Mati ustaz Soki kan, jadi biasa kamu bikin macam, dewa songko kan. Intel ustaz. Oh, ini intel ustaz. Itu macam dulu, itu intel. Tapi dia sekapu ya, tolong tiari. Makanya, dia tadi, dia perlu pertama akidata, ya, tapadecengi. Kemudian aga pi padecengi rodo. Asenna, pepaccingetta. Najisi ka, ekkena, langngona, baunna. Kontu mabau, ketimena katu. Maka lo bau te? Abu teme me usah ngisi di. Pasti tengah teme gitu. Apalagi mako patung kemiong ni. Apa patung kemiong ni? Tajami mo te kali taro asal pajar. Sejarah. Amio asal amio anggora. Anggora, anggora. Anggora. Ya. Anggora. Kau siapa kan dari? Takko mulu le, doang masuk ka, ada gunana tu. Kalau bilang, nah, kan hormati sejarahnya. Nanti memang sama apa yang tinggal. Ya, cuma kondisi lah. Dia mah gaga, kalau cuma tukang nyong, makanya, tukang nyong ni. Aku ki kamar khusus untuk masuk. Yang kedua, asal lagi bolata. Pokok, maka pun tema aku ni, ya, itu biasa, najis hukmiyah. Dia ini gaga, tapi kamu najisina, tapi mereka dia malejar, makin najisina. Iya tauwe naseng Nabitta cica bawa pole teme, na mabbissa tettong kemmitti di sela pakeanna, nassempajang, iyaro naseng Nabitta de napaja dicalla turun atau semua malam. Nama kau pernah cica bawa. Jaki taseng iyaro capa-capa naseng akhirat. Jadi gaga tu Puang Allah Ta'ala, jaki make, wah, na gampang, oke, oh, de gaga, to sana, to sana. Ya, makana, ya, ini apa paccingetta, lo tama kotana lo. Apa paccingetta. Oh, anak dari mana ini? Pak, dia mati biasa ibu, ibu-ibu nanti nak kerja, ibu dia galak kita. Pak, dia itu kasih sini. Kamu pernah laki kan? Kamu mau mana itu apa makan? Kamu pernah laki itu enggak? Ibu lo kan aku tanah, Bu, lo. Pokoknya mana, Bu, siapa senang pakai uang sampah? Hah? 40 hari. 40 hari, Bu? Iya. Dipanggul gitu. Iya, ko maccarama ka pasti tena makkunrai. Rata-rata makkunrai tu kutanai 40 apa sampajang. Lo kan makkutana, Bu. Maka tutu ki 40. Kadang, Pak, kok begini? Kadang-kadang, nah, wah, kadang apa, wah, ini? Wah, wah, itu tak lupa juga. Mana kan? Itu mana? Karena kok, kan, Bu? Bu, ya, kok halangan ki, balik ki madara. Masa baca tadi? Agak biar. Pasti cemik mah perangkat desa batu dolo, napa ki masang pajak. Madara tutu ki 40. De. De to? De. Ada apa tadi pun jatah kemarin tu, supaya bini, ini mana, Bu? Biasa ta siminggu pajang mata, langsung pajang. Ibu, ya bini ke kopor mana? Dia pajang mampi, pajang mata. Pajang no. Wah, dia pokoknya pajang mampi. Masih dong Jawa. Baca lesi tak paham. Satu ini lagi di bawah, di bawah. Sebenarnya cina makku lagi itu, itu profesor. Apa jadi apa? Magi wampi bineku, wettunna pajang maddara, magi pajang na, cenna pataka de sebab tena massempajang. Pajang ko binena, pajang maddara na sempajang, lakkina waktu tinro tamra nake ya. Yako bineta tu, dena secemi junnu, dena secemi apa, dena sepo massempajang, 40 esso, ibu, dena lagi di, ya bineku rata-rata seminggu pajang maddara. Makanya kau di, Ma de to mapaccing. Nako de gaga masuk mapaccing dia tu. Nako siminggu pajaki maddara, Bu, siminggu pajaki maddara. 40 sampai sempajang, siaga sempajang tatettang. Lima, 33 dikali lima, siaga 165 sempajang tatettang. Jadi taseng nakiro tatettang sempajang riolo. Dena kuma de, leppa dosa na, iga makkada. Tette engka catatatta ya. Aga Allah Ta'ala, "ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار." Iyatu dosata riolo porta bilo ako bapa datar matiari porti riolo. 40 saja sempajang siminggu wae maddara sempajang tettangi jaku makkeda de, kamu bicara tata makko. Ya, buat Allah. Dia kata Allah, dia kata apa? Ya, lalu mega di sana apa makko tadi? Nasaba pura cemme rata-rata 40. Suara apa sempajang? Maka bersyukur. Nasempajang udah kau usalli pada sholat tidur arba rakaatin qadaan. Tasuluhu pada cara kima tasiri sempajang tetap bu 500 turun di dulu sama. Ini bapak lagi selori, boleh selamat di tahun selori. Jangan tunggu selamat. Ya. Kemudian aga pi, aga dibaca, Bu? Baca begini. Masuk ini ada sembarang, masuk bisa jadi siapa di sebelah. Ada dibaca, apa biasa, ada baca saya. Kedua to macero pun agak tidak mau bingung. Padahal to, ya to mau biar to, maksudnya, ya, Ustaz. Iyaro lo, macce calon kepala desa, na kita dongona. Makanya sesta, saya nak mandi bersih-bersih dan berzina dengan suami saya. Ada cemena, ada cemiti poti berhubungan laki, tak ada sesa. Wah, kan calon kepala desa. Makkumai, biasa. Kata baca saya, saya nak mandi bersih-bersih dari berzina dengan suami saya. Maka berzina siapa apa kok kayak Maka kata apa kok kira kok pura ki kawin, karena berzina berhubungan sama berhubungan mana? Ya kena berkali berzina sana. Nasaba puasa iba bersih bapak di sana. Pona moko kaya lo mau bingung. Pak, angolina macam bang ustaz, itu sitani makure ya kan. Maka dia lo ko baik mobi kan, moko kata nak tu. Nah, so pakasiri na sana calon kepala desa kan ini. Ada yang pakasiri dia, mana sama macam. Karena kalimat kasih kayaknya kayak apa, Ustaz? Apa? Wah, pole makkai dine, pole sudah cumi-cumi paccilang saya kamu si untung mau pakai jabat sih. Coba saya bayangkan, Bu, lo mana tamu suruga masa-masa sempajang. Jaki tang sedih tadi musim pejata, kau dina secami tadi nggak tadi pohon. Makanya kok kau mati makkunrai, iko icem itu. Burane makkunrai, makkuniaga cemmi peteraka di sebab tua dia mana paduka. Iya, nama sekali nak cemmi, dia secemmi. Iya. Apa sawa ara ke bahasa Ogi sembarang. Ya, sembarang apa? Yang penting ngeseng. Kemudian, magaro de jenneta riolo, asamo jenneta ro, betul sabaja riolo. Pamake Nabitta, "Wailul lil akanna ranaka tawala tu massempajang, nabissa jena, jena liwa kecil-kecil." Ranaka tawala. Raja sajene kan? Alene. Apa jena? Apa bukan itu sih? Tapi lah, kue, kue sama sih kata, weh, kasih ceramah, ceramah aku mati. Iya, de jaki tasa, namo sisebbu kita massempajang, ko de nasejjenneta, de natarima Puang Allah Ta'ala. Umata malempu tu. Jadi maka ko cedde mo, oh, de nasalaki. Wailul lil aqab, nasa Nabitta icalla nasaba Nabi sesi, Nabi sesi, de dua kecil-kecil. Aga pi massempajang terlambat. Imam wa, fawailul musallin, ranaka wai tawana niga to massempajang terlambat. Boleh ke Sumatera, dia mamodo. Iya tau ede mappulo toni massempajang, iya pada sempajang asara, iya ko siperapa tettenna. Boleh ka maccara, nasawe, nasawe di padang puang apa dia bilang terlambat. Ko terlambat orang ada tahu. Aga pi massempajang mapala. Iya, ko massempajang mapala, dia musalama. Laba, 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 laba. Dapat didorong tambah. Ya, kok kamu tuh dapat didorong, Pak, weh. Udah dibuat itu tuh, massempajang terlambat, lama pala. Dapat didorong. Di semoga ada perlindungan kita meranaka. Ya, udah pede kita meranaka itu lebih tak itu pun pernah apa tuh ya. Ya, maaf, PPI siapa, Pak? Siapa, Pak? Ya, Pak, ya, dia luar biasa. Iya, ko diappengki tama ranaka pitu ko, ko mappepe, berarti 100 tak ko, na de'ga ko tama ranaka mappepe. Makanya Nabitta kaminang riawa, tama ranaka kaminang riawa, 500 ko, apa kami masuk, dia curi dosana. Kita menang tu mati, kalau mati apa ko? Kamu kimi ranaka, Bu, Pak? Ya, dia terlalu kita ini. Jadi, kita lokal, kalau kita sana logika. Pasti diita, tapi namo diita yang penting aja to mabuani. Ya. Makana senna, jana dia senna, sampajatta. Iya ko massampajaki, padecengi, Pak, massampajaki, Pak. Iya tu matu sampajatta dampingiki, kalau cabu nyawata, kubur itu, Pak. Tapi dia sampajatta ko massampajatta abala. Nah, itu matu dampingka. Dan ada senasa kita ko matiki matu engka di lalenna kubure kallolo mapute tona magaretta mabase mabbicara. Dupaiki matu. Padi ada sitami boleh tapi dia suruh. Dan ada se. Makanya ko to mati iga naseng idi ndi. Tolo panaseng kasi na magaretta mapute mabase mabbicara. Nakeki nasa dua kata iga naseng idi ndi. Makanya ko kallolo magaretta mapute mabase mabbicara. Ada naseng iya naseng sempajang. Maka massempajaki, tenangi massempajang. Aja tabala. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Tenang ya Allah Subhanahu. Disemukan sebaca-bacana. Aga sabana korokoki subhana rabbiyal azim bihamdi. Aga sabana kacaki mabala. Ya, bukan massempajang. Allah Akbar. Allah Akbar. Mabaca ya, mabaca. Balik ke mabaca. Pasti mabbalik, itu nabbaca. Ya. Degaga tama suruga passampajang mabbala. Makanya ko mabbalaki riolo pammulai matu benni subuh, dia tabbala. Iko kai mabbala, amparangi. Mana dapat dia mampara, ciri kopi matu tama ranaki. Kalau malah mata itu tu si lampe, Pak. Lampe mo cana, napa labang, labang, sa, mancala de mange, mengelo cana, lalu cana, parokona, sujuna, na bala. Lebbi moi sempajana diparakai na iya bacana malampe. Ya. Tapi asalna, naku itu kemana ibu tak? Makanya pesanna ya Rasul baca itu baca ibu Islam jelas apa? Kamu dan naga pi kalau bisa lama, pada sini orang perata. Di orang perata roda mutamo, itu kan udah diala. Apa yang saya makro bisi matu tadi. Nah, makro biasa mappale, mappale, makro mappale, kumati pale topi ko tamrona. Makanya kita ni kita semua nak masuk sobu, kumati itu. Usalama. Kira-kira lebih. Biasa mita, untung aku mau tampul. Itu biasa kau nonton sepi, nataruh ke bawah, nanu lina. Nataruh maje pi kumompo, ku ciri kerang, nama deke ku lina. Mati kau matu, itu petang pernah. Maka kita lesa mina mangga sana, tengah semua kau makalasi. Makalasi. Ya. Kemudian apa, Pi? Jadi orang berat tadi, dia orang berat, mangga disakiti orang berat. Iyaro pegawai, pegawai gajita 4 juta, wajib dipassu 100 sabbu. Kalau juta, 200 sabbu. Nasaba mega cicilakku, isuraku mega cicilakku, waja dolo, anu, waja dolo, waja dolo, anu, sekka, menapa cicilakku. Makanya biasa, Pak Nisa, dan saya pernah berdebat di tahun 2005 itu, saya berdebat di Di ruang, di apa, di kantor bupati itu. Ero biasa almarhum de nalori pegawai, pegawai naseng, tidak ada pegawai wajib berzakat. Ya, ku bantai, katiga ki mala dalele. Ya, nasaba apa gue, mega kebutuhanna. Maka mare paggalungnge, siaga pupuk, siaga biaya traktor, siaga nunna. Mate ini manre ne. Alena wa makanna, kau sendiri ini, kau makata na, lama mata. Iya. Ayo, pegawai, Pak, ayo, coba kan, ini sana. Dipasung, kau kan, 654, 653, itu hanya pasung 5%, nih, ini 2,5% pasung. Nah, siaga juta, nah, dia belum masuk. Ada yang 300 juta lebih masuk, nah, sekarang berapa dulu? Ini apa itu tadi, coba, itu pula macam mana? Karena biasa. Jadi, kagak bawa, padahal sudah ada regulasi dari Bapak dari waktu itu. Maka dia pegawai masak, masak nasa. Wah, kali, karena dia mau mati dekat. Wah, Pak Doktor, dia mau protes. Tapi dia malah dalil. Terus waktu najanci ke pegawai. Sebenarnya itu lo pate, Pak, karena kami pegawai. Batal mati. Ayo, saya tidak pikirkan. Ada nasa. Maka dia ki malah dalil kebutuhan baru saat. Nisab itu cukup itu harus keluarkan, bukan kebutuhan. Alena, kalau massakka siaga cicilan bolamu, siaga cicilan otomu, siaga cicilan banyak sekolahmu, siaga dapur, pokoknya sih, sekkaki. Maka kaya kalau orang wajib berzakat, Pak Dokter, dan tidak berzakat, kita tanggung jawab dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, di rumah kuliko, iya, Puang, jurusan aga, jurusan bahasa dan sastra Arab. Cuma bicara zakat. Dulu saya dialog Radio Bib itu tahun 2024, 2004 dan 2005, nah, terpakai dialog agama di Radio Bib. Upaya, nah, boleh saya kan. Saya berhenti. Kedua, dulu saya bantu itu Profesor Kiai Haji Muhammad Rafi Yunus. Orang bertanya, "Puang, bagaimana tahun 2004 Lebaran 4 hari? Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, bagaimana di Indonesia ini?" Aga naseng gurutta, "Semuanya benar." Hah? Hah? Benar semua. Ya, terus makkutana ka, "Puang, siangngesso tanggal 1 Syawal?" Patangngesso ga, Puang? Ko patangngesso 1 Syawal, berarti benar. Kalau 1 Syawal 1 hari, itu yang benar. Maka dah, saya itu Idul Adha, bukan Idul Fitri. Kalau Idul Fitri aku terang. Maka setelah itu saya diproses, dipanggil Profesor Amiri. Guru Profesor Doktor, si, pakasiri kana se. Gurutta maka, dia pakasiri. Tapi saya harus luruskan ini karena semua kepala KUA dan imam desa ada semua hadir di sini, kan, Bapak. Saya harus luruskan. Namun sifat lo kau udah gurutta. Apalagi orang banyak. Ada profesor bicara, doktor bicara. Dan ini ada apa ya, dia kena keliru. Saya harus luruskan. Nah, memang, tapi dia nanti Pak kan di tengah orang banyak dia sampaikan, saya sampaikan di tengah orang banyak. Kemudian di orang Parata, di manusia orang Parata. Jadi, ko pegawai ki, wajar dulu sakketta, napa? Cicilatta. Ya? Namun ini rata, namun 100 sebbu, pas sudah lo. Nasaba, iya kebutuhan, kebutuhan. Nah, otota. Kemudian aga pi. Boleh beda ke orang Parata to, jadi kau lele. Apalagi korki manci punggawa. Biasa punggawa ya, Pak, majamana, nah, guruna, lo buka di kantor, 300 sebbu, masuk una guruna. Lo ke buka, siapa buka? 50 batang, ya lo ke sana. Nah, dia ngotot, mati ku ngotot tamarana. Aga naseng, biasa makkadaka. Biasa makkadaka. Ya, nangga biasa tak tidur saya. Aga naseng, ya naseng ngara mau ditopi. Astagfirullah. Puang Allah Ta'ala, nah, aga naseng Nabitta. Kalau kau minta tu munafik, nangga biasa dosa. Ini dosa juga itu munafik naseng Nabitta ya. Tapi di pondok itu aku tampol yang biasa kau minta. Ya. Makanya biasa ada yang waju, dewa, wala kan dia pakai. Biasa, itu waju malah dewa. Kok bisa pakai enak? Tapi kina nantinya. Di anu, bisa pakai enak. Kemudian ada pi, kalau ki selama yang ke Makkah. Mega tau matu biara masessa. Iya manre ke Makkah, ya ko engka disempajang, maka Qurannya, "Man istata'a ilaihi sabila." Ya ko engka musempajang 55 juta, wedding manre Makkah. Pepe, gak usah manre, makanya, gak usah manre, siapa apa memang? Niko kamu sesa, sedangkan mau dia gagal luna toma, kemana nih? Kan gagal luna mana? Eh, degaga galu manu, degaga tokona, degaga bukona, degaga dalena, to mato. Iya. Nah, iko kapang galu macam apa? Jadi, mega matu to mate di akhirat masessa. Mega to menre umrah, de nanre haji. Iwani dosana to bangsana. Iya tu umrah sunnah, haji wajib. Iya, mega to bolana luar biasa, otona luar biasa. Di KTP, tanah sana, ada tera maka, de pamita stas, mate bila bita pira ranaka ya. Makana, manu ko maccarata, kemati Pak Haji wi. Kenapa haji ko? Jadi salama. Pak itu haji ada saya bita. Ya, ko engka to mampu menre Makkah riolo, lagi mega gagana nakasiasi, tette madosa Puang Allah Ta'ala. Ada nas ulama Musayyib. Itu Musayyib bin siapa itu? Ulama besar ini, mati sama bolana, mati. Maka kita we, Puang, mana kalau gimana deh, Puang, mati sama bolana, maka dia napa duit tanah, siapa mampu itu, maka dia nanti mati. Pangulutta Umar bin Abdul Aziz, mati sama bolana, mati. Aga nasa pangulutta masyarakat. Iya, lu ini, mana kalau mati, mati sama bolana, aga nasa, dia napa duit atau mati bangsa, mampu menerima, dia lo menerima. Mati. Kemudian Umar bin Abdul Aziz, aga nasa Umar bin Abdul Aziz. Menengnge naseng kata, lolo susuri, iga naseng ko di Madinah, iga naseng ko di kampung naseng Madinah, ya. Wedding menre Makkah, dia menre Makkah, lo catat senna, lo catat senna, lo pakkemaja paja. Maka saba, ya Amir Mukminin, wasa dipakkemaja paja di Madinah, tanah sana. Makin mau Umar, mau muslimin, tanah sana aja. Massempajang ro, massempajang, mappuasa, mattahajud, maddua, mabberjama, mangaji, makkemu tau umrah, karena nasesseng. Maneka? Nasaba nasakkareng haji. Natu haji pada-pada puasa, pada-pada sekke, pada-pada sempajangnge. Jadi gaga tu, kecuali pada gaga maka. Ya. Kemudian ada pi. Asana, jadi orang haji ini tak ada apa, tak haji tak apa. Jika misalnya maka mega dagang riolo, mega kerang riolo, mega sapina riolo, nomor simpel mega Makkah, mega lawanna, nah dia tak haji, pasti masih siri kubur lattu tahu ranaka mate. Aga nasa Nabitta, ya ko engka nasa mampu paja menre Makkah lo lisu, na de namelo, nakkeda Nabitta, imma ayyamuta Yahudiyan aw Nasraniyan. Terserah iko lo mate Yahudi, lo mate Nasrani. Aro, iga dakkeda mate Yahudi Nasrani. Mappuasa, mappuasa, tidak kada. Masa puasa, tidak kada. Tidak ada tau Ugie, Ugie de, ada ta, ada nama bene, nama Makkah, laki na bene de. Loki botting ya, mama. Mappakai gimana bene, laki na, masongkolo tadi haji. Mestinna lakkainna menre Makkah. Itu makkunrai ko lakkaitta mappalo, de na wajib bene menre Makkah. Namo sogi lakkaitta, de na wajib, itu sebab tenna kata. Ya. Tapi lakkainna magi benena, ya ko benena pole Makkah, lakkainna menre, mappale, benena tama suruga, isu aku menre, ya iko tau pernah. Makanya ya ko engka keluargata menre, de menre, tomatoatta, totta ri Allah, tapahaji memang aku. Masalamai, je mangka jari manana, je manana bau, bisa dipahaji tomatoatta. Siaga, 15 juta wedding, tapi ko boleh 25 juta. 25, engka siwa toro, di siwa toro, panasangi, ada yang tappa dia. Tapi anggota aku rodo, maka rekor seni maka lago 15 juta, kami memang keluarga maka. Mattulile kan nasu telepon jumpa ada kami 25, di Jakarta 25, di Kendari 25, maka iya apa, lima foto pun kaya. 15 juta, dipahaji, lengkap sertifikat. Ya. Engka baru-baru mendaftar ya, rasa sikir. Maka iya, iya. Jadi langsung kirim dari rekeningna kalau. Banyak kita kasih mata dia lo. Iya. Tapi kalau kau paling apa? Kalau kau kena makasih, mereka tapi dia mau jadi apa? Soal-soal telepon bawa. Mereka tu apa kata? Oh, bolana luar biasa. Otona luar biasa. Mampu merehab rumahnya, mampu beli tanah. Semestinya, kau kan bisa mau mereka, kalau lah teli, asik. Kewajiban Allah Ta'ala. Dia itu 55 juta. Ya. Nasaba igana di gajinna, tabuana gajinna, tabuana bolana, bolana luar biasa, otona luar biasa. Jadi penandakan mana maka mati pun disari corona. Engka kalau tu ustaz, ustaz. Paceramah, bini paceramah. Kenapa ada mati kok, naseng? Boleh nak umrah? Mana dia saja, orang tak mabitang ka. Mana kali mana maka, maka dia tahu dia, umur na haji, umur na haji. Coba, coba, ustaz lah di depan. Maka dia, nah, maka dia tahu dia, dia bagaimana haji, umur na pada-pada maka. Iya, maka satu mereka, maka dia maka. Maka ada, ya ada lele muka. Coba saya, kamu saya kalau salah ni. Nasa, musyakka itu baca ada. Aga pi, mendirikan sholat, aga pi, berzakat, aga pi, berpuasa Ramadan, aga pi, ni haji, bagi yang mampu bayar PP, umrah nasa. Beda kau merdeka. Kasih makan atau ngomong ni. Beda dari Pak Ustaz, saling menghargai. Coba saya bayangkan, lebih 30 juta na waja, menre umrah ceddi tau, lebih 60, men 70 juta, tadi nang daftar menre. Maka main boleh ada, bangun to. Oto Mekah 300 juta, baru menre ke Makkah. Ya, kalau mungkin minta orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya mementingkan dunianya, tapi dia tidak mementingkan kewajibannya kepada Allah. Ini itu haji dulu, ini itu wajib. Menemukan Pak Haji kenapa? Kemudian aga pi, kemudian mengambil pembahasannya, kemudian aga pi, pada sehingga teman tadi, aja nggak madosa teman. Kongko to madosa teman, cica madosa, sisebbu to naraka. Mega kota meranaka, nasi dan madosa. Mana kan? Nasaba engka tongke tomatoang. Iga tongke tomatoang, tangke malolo. Nako makkeda ri tomalola, iga aku mappedakkung. Tadi, iga aku mappedakkung, iga anu naporaneku. Ya, toto ko kasi matu kata matu ni, ko kasi matu kata matu. Dene gaga salama pedakkung rena naporane. Terus lah udah. Mestinya kalau dia selama pada aja berita, matu kata malah di 500 sabu. Ya, tahu sih, ada itu, tahu, tahu, kan? Engka tau, lecce to, tahu, engka tu, tahu, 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 lecce, ya, tapi di tahu, tahu, apa, ada yang ribu, pasti lu, ada yang ribu, tahu. Iya. Nah, kamu pada haji, kan? Makanya jangan, deh, itu lah secamat tuh. Ada yang tahu, 500, sebelum selama. Kau makan ini? Tidak, apa, kau tuh? Ustaz sih, ustaz sih, namanya penceramah. Cuma, tapi tadi, ya, tuh, anak kasina, dia gak zaman-zaman. Ya, tolong kasi ero bagaimana keluarga, ane lega kasi jama-jamang. Mabbalu-balu bawang, na dia riponci ke jinna bawa kasi ero mana. Siaga, 300 mampu, 700 wala terima. Lega ada dina lena, aga nasa mana. Terus sebulan nasa motor senana, dua motor. 300 juta tadi. Kak, nyama kok diri pak anak apa bagaimana, maka cina kau dari kamu apa semua nasa kau, tak coba siapa ya. Ustaz mana? Ustaz Metung. Iya, kaki tasengnge. Ko mate ko tadi kena kuncing abi dan musalama. Iya tu to matuae, seppulo taunna sanggup tungke. Tapi seni to motor seppulo taunna tidak tungke. Iya, no riaseng cilakana, cilakana. Nah, dia tu naseng anakku, dia nak kada, dia nak kada apa? Kamu sekolah agamana, namun dia sekolah agamana, kamu keluar nah. Ini itu sekolah agamana, ustaz saya yang jampai muka. Kemudian aga pi, jadi senna, jadi rodo makkunrai di jalal kamu ada sekolah kena. Oh, kemakkunrai si macam baru kita lakin, meratu to karena gitu. Itu makkunrai selada sih pak, tapi ini makkunrai itu. Ada 11 12. Kau kemakkunrai dua bidi lakin, nah mana dia nate, kalau kelinga 500 to karena. Dua tu dia di tama suruga sengana dia dan apa. Niga, degaga anak tama suruga, ko dia dan dosa itu apa. Yang kedua, degaga baik tama suruga, ko dia tenggelam mada pasti ke dosa dia laki. Ko makkunrai, dia bilang ke mana? Dia nanti murah pernah ko. Oh mana? Dia berarti sebelum tahu. Tapi kalau kita dewa dia nanti apa? Aku tahu. Oh, dia mah dua sih cuma bongkar. Dia cuma rasa. Ditunu di api. Makanya dia salah, makanya salah apa tadi? Makanya itu laki ya. Dia kok ya makkunrai dua laki. Mana? Dia nanti. Mana toh? Mana? Dia sih nanti. Saya udah tahu. Mana? Masih keluar mana kok? Hah? Di masuk tuh mau aku dari mana masa? Yang bisa datang apa bene? Apa? Cuma yang beneku ya, makan jalan beneku, nasaba mau pola deh, baru beneku kan laki ustaz. Maka kaya puang, dosana beneku permama dapat. Dosa biccu, dosa battuana, dosa labai, sebab mau permama dapat. Tapi itu udah jadi mencing. Maka biasa ki macai ini. Jelas, jelas. Ya, kau kan aku susah lagi gara-gara cicilan. Yang mengharap kau suruh. Apalagi ko arisan, ada yang mak maja, yang terpakan. Ko mate laki ke mana? Di jauh nawe sedari sakasi de pasti lolongan. Aka mangaluni bawang lakketta, sebut orang laki. Terus lo dapat coba-coba mu. Ayo udah bawa tuh. Ibu, ya kalau ini kan makkunrai makaki tama surga, dia tidak menyusahkan suami. Membuat suaminya senang, tenang. Iya. Nanti nasu sebab pernah dina tama tanah mati magalo. Di kongko makko magalo mati lagi kemana? Iya katanya dah yang kurang kita masuk. Ya ko mate ki, Bu. Jadi dan kita sadar badi. Maka itu kita. Ya ko kama ko rekarang lima laki, nah madunu-dunu dosa nggak ada apa motor kalau ada selaki. Karena lima laki. Kenapa saya? Maruntu dosa. Karena seulai, maruntu dosa. Ini bawa. Kalau ini seulai. Kodemu ko iko nasula, kode itu musura, cabila ko tamu sula. Tapi dia musura, itu musura, cabila ko tamrana. Itu laki ya, itu laki. Jadi disuruh itu apa enggak? Kok itu ada apa ini tuh, Bone? Ya, kok lokal, tetap sampai tetap kenapa lagi jarak kena? Kenapa kesuruh tuh laki? Nah, dosa enggak. Ini tidak ada jarak kena. Ada salah, Bu? Suami bahasa Indonesia, karena bahasa Indonesia apa kan? Dia saya laki puang madinota. Makanya di pada saya nyampe laki tadi ku mateki. Ya, bagaimana ya kakaknya dari? Kamu aja nih, boleh? Maja sih itu kok. Wis sinampe. Ya, kamu nggak? Bu, ya, kongka makko ri mate, nasinge tau nampeta, na mate ri si mamu kalau apa tadi kupote. Tapi dah kamu suruh. Maka, ya, kongka makko siapa dulu biar minta lagi, nah. Nah, siapa mau macet ya, kau macet, kita apa? Siapa ki, Bu? Tetap tidak mana mana suruh. Ya? Kemudian terakhir, Bu, percaya beri bola tadi, Bu. Percaya beri bola. Kemudian sebagai terakhir, iyaro tomate di dua tahun mapacala tomate, kok tomate, goro-goro pada monrina, dia selama tomate. Karena kudangnya nak tak tomate kaji goro-goro, silakan menangis. Yang kedua, tomate dan selamat tomate kinreng. Jadi, bah tomate, nabi tadi lo sempajang tomate kinreng. Nah, itu dibongkar.